Mu Kinyarwanda tugira amagambo yihariye akoreshwa ku nyamaswa atari nk'akoreshwa ku bantu. Duhereye ku bijyanye no kororoka. Inka, ihene, intama, inkwavu, inzovu n'izindi ntizitwita, zirahaka. Si ugutwita, ni uguhaka. Imbyeyi nayo irahaka, ariko iyo yenda kubyara bavuga ko yerera. Inshinga ni ukwerera. Inka ikiri nto yitwa inyana. Inyana ikivuka yitwa umutavu. Ingurube ntitwita cyangwa ngo ihake, irabwegeka. Ingurube kandi ntibyara, irabwagura. Ibyana byayo byitwa ibibwana. Imbwa n'injangwe nazo zirabwegeka, zikabwagura ibibwana. Mureke tuvuge ku bibwana. Habaho ibibwana by'imbwa, ibibwana by'intare, ibibwana by'ingwe, ibibwana by'imbwebwe, ibibwana by'impyisi n'izindi muzi z'indyanyama. Ibyana by'izi nyamaswa byitwa ibibwana. Hari kandi nanone amazina atandukanye yitwa inyamaswa bitewe n'uko ari iy'igitsina gabo cyangwa iy'igitsina gore. Inka y'igitsina gabo yitwa ikimasa. Yitwa ikimasa mu gihe idakuze cyane, kuko iyo ikuze ibasha kwimya cyangwa yarabikoze kenshi, yarabanguriye izindi, yitwa imfizi. Imfizi y'inka. Ubwo imbusane y'ikimasa ni inyana, gusa hari n'abavuga ishashi. Hanyuma imbusane y'imfizi ikaba imbyeyi. By'umwihariko yitwa imbyeyi iyo yonsa. Iyo itonsa ikaba ishaje yitwa ibuguma. Ibuguma ni inka y'igitsina gore ishaje. Hari kandi isekurume y'ihene cyangwa iy'intama, nanone izwi nka rugeyo. Rugeyo ni irindi zina ryitwa isekurume y'intama. Izi nazo iyo zikuze zitwa imfizi. Ubwo ihene y'igitsina gore yitwa ishashi iyo itarabyara. Ku nkoko y'igitsina gabo yitwa isake. Hanyuma iy'igitsina gore ni inkokokazi. Mureke dukomereze ku mazina y'ibice by'umubiri. Ntibavuga ibere ry'ihene, intama cyangwa inka, bavuga icebe. Ntibavuga amabere y'imbwa, bavuga amabwabwa. Ntibavuga amabere y'ingurube, bavuga amagurubegurube. Tukivuga ku icebe, amabwabwa, amagurubegurube, dore ibiyavamo uko byitwa. Inka ikamwa amata, ni nayo inyana yayo yonka. Ntibavuga amata y'ihene,
bavuga amatihene, amahenehene cyangwa amashunushunu. Aho iwanyu muyita iki? Ntibavuga amata y'intama, bavuga amatamatama. Ibibwana by'ingurube bibwagaguza amagurubegurube. Ibibwana by'imbwa bibwagaguza amabwagaguzwa. Impamvu nkoresheje inshinga kubwagaguza ni uko batavuga konka kw'ibibwana, ahubwo bavuga kubwagaguza kw'ibibwana. Umuntu akandagiza ibirenge. Inka, ihene, intama, imbogo, inzovu n'izindi zirisha zikandagiza ibinono. Ntizigira ibirenge, zigira ibinono. Imbwa n'injangwe ntizigira ibinono, ahubwo zo zigira amajanja. Izindi nyamaswa zigira amajanja ni intare, ingwe, imbwebwe, impyisi n'izindi nyagasozi z'indyanyama. Umuntu agira umusatsi ushobora kugira amazina atandukanye mwese muzi. Gusa ariko ntibavuga umusatsi w'inyamaswa runaka, bavuga ko ari ubwoya. Inyamaswa n'amatungo atandukanye bigira ubwoya ku mibiri yabyo. Hanyuma ariko ibiguruka byo ntibigira ubwoya busa, bigira amababa menshi. Ku mugongo w'isekurume n'imfizi habaho ubwoya bwitwa umugara. Uyu mugara ziwushinga iyo bibaye ngombwa. Intare by'umwihariko y'ingabo nayo igira umugara. Iyi sake ifite isunzu ku mutwe wayo, munsi ikagira ibirokoroko. Dore uko amahembe y'inzovu ateye. Iki kimeze nk'igihombo cy'amazi cyitwa umugobora. Hari n'abawita umutonzi. Reka tuvuge ku mwanda wazo. Amatungo n'inyamaswa ntibikoresha ubwiherero nk'abantu. Inka ziraganga, ntabwo zihagarika. Ubwo ntibavuga inkari z'inka, bavuga amaganga y'inka. Ibi zibihuriyeho n'intama, ihene n'andi matungo. Inka ntiyituma ibikomeye, ita amase. Guta amase kw'inka. Ihene n'intama zo ntizita amase, ahubwo zirahurungura. Guhurungura kw'ihene n'intama. Hari n'andi matungo abikora. Kuri zo ntibavuga amase, ahubwo ni amahurungure. Amahurungure y'ihene, amahurungure y'intama n'ay'inkwavu. Inkoko n'imbata ntizihurungura, ziratotora. Gutotora. Ubwo umwanda wazo niwo witwa amatotoro. Ibi nabyo byongereye mu byo ugomba kumenyera hano, cyangwa se ugomba kuhibukira. Naho ubutaha rero.